Хайырлы ерте, туры эфирда Татарстан яңалықлары студийді Идел Қиямов. Біздің бүгінгі шығарылышта. Татарстанда 8-ші республика күләм ифтар ұзашақ. Оның бұйылғысы ТСР-нің 100 еллығына бағышлана. Сатушысыз кебетлер барлыққа келе цифрлы үсіш мүмкінліклері орта. Үз изоляция режимы урманшылар ішіне де өзгерішлер кіртті. Урманшылар ағаш отыртуны өз кішілері білен алып бара. Қазанда яғу сезоны тәмамлана. Күндерінің жылынуы сәбәплі яғу сезоны ябыла. Жылыту сезоны 217 күн дәуам еткен.